Ikibonobono oye ku mazina banyita niyo ndiko Jido Abubakar bantoreye kuba perezida wa Kibonobono Kinyinya hanyuma nari nsanzwe ndumurimyi ariko nifuza ko muri iki kirimo c'ikibonobono ngiye gukora uko nshoboye kose nifadikanije nabo badutoreye hamwe kugiteza imbere na cane cane tugahimiriza abarimyi kugira bagitere ku rugero rurerure maze nkifuza ko nzoba nijisho ryabo mu kubimboneza mu kuba uwa mbere mu kubitera ku rugero nzoba ngezeko hanyuma ino gisanzwe ari n'ahantu hamera neza ico gitegwa twizeye ko ico kirimwa kizoduteza imbere tugashika ku rwego rurerure mbere n'abana bacu bakazohatorera akoyoko dushimiye rero bivuye ku mutima w'abantu badushinze ibi bikorwa no munsi natwe ntituzoba maramaza tuzokora twivuye inyuma murakoze tugire Kibonobono oil. Tugire Kibonobono oil. Ego murakoze kumuha akajambo jewe ku mazina nitwa Nyanzira Lonje nkaba natowe kuba icegera cyo ngaha anye ca Kibonobono Kinyinya hama ico ngiye gukora nuko tuzohimiriza abanyagihugu kuri imico gitegwa ku rugero rushimishije murabona ko ari ahantu heza cyane murabona ko ari mu kiyaya ndetse benshi bari bakimenyereye ubu rero tugiye kugitera kugira ngo twerekane ubushobozi n'ingufu nyinshi nkuko twari dusanzwe tukirima murakoze tugire Kibonobono oil. Kibonobono oil ku mazina yanje banyitanisha imwe Geraldine haba nari umurondezi w'akazi muri Kibonobono Kinyinya bangize umutrezoreri nkaba nanje ngiye kubabikira neza umwimbu wabo ndetse ndondera n'abandi bana babarondezi b'akazi kugira baze bakirime Kibonobono oil. Kibonobono oil ku mazina banyita Simbandomwe Silvana nkaba natorewe kuba umunyamabanga w'iyi komite nshingwabikorwa ya Kibonobono koperative Kibonobono Kinyinya hanyuma nkaba niyemeje narisanzwe ndanakirima nkaba niyemeje kubimiriza kugira ngo kirimwe kuruta hanyuma no kuzofata ivyegeranya neza nkabungabunga amabanga y'iyi komite Kibonobono oil. Kibonobono oil je kwizina nitwa Habonimana Jean nkabasanzwe ndi umunywanyi wa koperative Kibonobono oil bakaba jeje kunzeza amabanga yo kugenzura komite shingwa bikorwa umuhanuzi nkaba niyemeje kuzokurikirana n'umwete ibikorwa ingene bizoba biko birarangurwa no gutanga impanuro kugira ngo koperative yacu ishishikare kwaguka ishike no mu bundi burere batari bwo bayumve tugire Kibonobono oil. Ego murakoze cyane gose je nanje kwizina nitwa Sinzumusi Jean Pierre ama nkabandi umunywanyi wa Kibonobono oil nkaba mejeje kwizegwa n'inama ya bose kugira ngo mbe perezida wa nkenguza bikorwa muri iyi koperative Kibonobono oil Kinyinya ico niyemeje ko nzogerageza gukurikirana ibikorwa urwego nshingwa bikorwa ruko rakora nkazogerageza kubaba hafi kugira ngo nze ndabahanura aho bitagenda neza nshira ineza imbere y'abanywanyi ico bantumye cyose nzokibashikanira imbere kugira ngo dushobore gukosora ibidahe bigenda neza. Ikindi niyemeje yuko
tuzogerageza kugwiza imitahe myinshi, umuntu wese afite umutahe umwe agwize inshuro 10 ababishobora, kugira ngo ryahangiro rya nyakubahwa umukuru wacu wa Kibonobono Oil au niveau national kugira ngo rishike aho tuzoronka abanywanyi barenga 1000 mu gihugu cyose. Turiyemeje ko muri zone yacu ya Kinyinya tuzoba dufise n'imiburi buri cya gatatu c'abagize c'abanywanyi bagize igihugu cyose. Murakoze, nitugire Kibonobono Oil. Murakoze. Nanje kubazina nitwa niyo nkuru Agnes, nkaba bakaba banyize bakantora, nkaba ndifise wa umukuru nkenguza bikoko. Nanje icyo ndiyemeje kugira ngo umugambi ubandanye utera imbere, kuma ndondera abanywanyi kugira ngo babandanye baza. Ndiyemeje kandi kuzorima ico gitego cha Kibonobono kuko nsanzwe ndi n'umurimyi. Sawa, murakoze. Abanywanyi icyo nzobamarira, nzobaba hafi, ikibazo cyose bazaba bafise umuntu azotegerezwa kukibabera hafi kugira ngo akibishure. Abanywanyi nzobahimiriza kugira ngo umugambi bandanye bawumva neza, kugira amahoro, kugira Kibonobono. Kugira Kibonobono Oil. Ku mazina yiwanje nitwa Ntezimana Sylvain. Nanje mpejeje kwizegwa ngombe umwanditsi mu rwego nkenguza bikorwa. Jewe nanje icyambere ndiyemeje kuzokorana neza n'inzego zihejeje gutorwa ngaha, kugira kandi ndiyemeje guhimiriza abanywanyi bamaze gushika muri iyi koperative Kibonobono kugira ngo dukorere hamwe dushikane kure uyu mugambi, na cyane cyane nko kugura isabuni iriko irahingurwa ni iyi koperative Kibonobono. Ubugira kandi ndiyemeje kandi kuzana abandi banywanyi bashasha mpereye kubo mu nzu iwanje, kandi nanje niyemeje gushiramwo uyundi mitahe kugira ngo nongereze iyo nari mfise. Nivyo, murakoze. Tugire Kibonobono Kinyinya. Tugire Kibonobono Oil. Ku mazina nitwa Nshimirimana Godefroid, mpejeje gutorwa n'inama ya bose ngo nzoserukire abanywanyi bose bo muri aka karere ka Ruyigi mu manama atandukanye. Rero ivyo tugiye gukora, nzogerageza ubwa mbere kunga imigenderanire n'amakomite atandukanye ya komite yishira hamwe Kibonobono Oil muri aka karere ka Ruyigi, kugira ngo dufashanye guhimiriza, kwigisha no kwinjiza abanywanyi benshi mu ishira hamwe Kibonobono Oil. Hanyuma nzogerageza kwigisha no gukundisha umwimbu w'ibikorwa byishira hamwe Kibonobono Oil, kugira ngo abataravyiyumvamwo bashobore kuvyiyumvamwo, bahurumbire cyane umwimbu uzoba uri kurava mu bikorwa byishira hamwe Kibonobono Oil, dushobore kwiteza imbere. Hanyuma kandi nzokwegeranya ivyiyumviro by'abanywanyi batandukanye muri aka karere ka Ruyigi, hanyuma nzoshobore kuzandabishikiriza mu manama atandukanye, yabaye ku rwego rw'aka karere ko muri Ruyigi canke ku rwego rw'igihugu. Murakoze. Tugire Kibonobono Oil.